stop. Ja, azafady. Misy araiky. Ity raha hita amin'ny telefôny vadiko. Mafaminay. Show be telo agny vadiko. Tsy namora filavitra. Misy ino mato? Raha Orange Money magnano azy. Rangombien ka mi Orange Money aby Izy hitanao Orange Money mandefa cœur magnaniky aminao. Orange Money. Ah, las boliche donc Orange Money. Boliche ke magnaniky cœur. Mon amour alefa anjare aminao. Ke cadeau zegny aminao. Izy boka hitanao ke, ianao tsy mizazava tsara i Orange magnano rendez-vous, tsy tanao ma rendez-vous ke i. Tsy tanao misy ke i Orange Money tsy mandefa message rendez-vous. Maro boka kiosque mety angalana Orange Money. Orange Money zany hoe misy ta misy kiosque. Anao ke tsy andeha ke tsy kiosque boka rendez-vous fa olo boka mampiasa izy akagny. Ah, anao ke navidanao tady malo ity. Tsy mitady malo fa izy ka Orange Money tsy mandefa raha magnanty. Tsy mandefa raha magnanty Orange Money. Anao ndraiky mara normal tsara. Fa hitanao izy misoratra Orange Money. Ke Orange Money nivolagna za ke i vo hiala an-tragno. Mara be zay fôna zay. Alona vidianako volamena. Avy amin'ny Orange Money fô ndraiky. Vidianako volamena anao va. Fa magnino? Tsy tiako raha ataonao. Tsy mety aminao. Anao vidianako telefôny basy. Za tsy mila. Anao vidianako moto. Za tsy mila. Kemboko zegny. Tsy mila. Na Honda Dream. Mba tsy mila fô za. Vato, mbô mankara ino. Raha ataonao tsy mety aminao. Vato, mbô Tsy mankara mety ino. aminao raha ataonao. Tsy mety. Agnani fô. Allo basta. Agnanamolo tianao. Izy Ataonao tapaky feky izy ty. Tsô izy any farany faravety anao. Tapaky feky izy ty. Tapaky feky izy ty. Tsô izy ty fô. Raha malalaza tapaky feky izy ty. Azy tapahany izy. Tapaky izy ty. Aha. Azy tapahany. Za karaky diso. Za fitsagnano eky. Azy tapahany. Tapaky fa izy ty. Tapaky fa izy ty niany. Izay ndresoko mandeha. Tapahana vadiko. Tapaky fa izy ty. Azy tapahana vadiko. Ani fô. Azy tapahana. Anao mahazo mandeha mangala bonisnao amin'ny Orange Money vadiko zegny. Mahazo mandeha kagnanao vadiko zegny. Raha ataonao ty boka tsy tiako. Azy tapahana. I raha tiako edy tapahanao vadiko. Azy tapahana zegny.